Ҫураки алӑкран шаккать. Ӑна кӗске вӑхӑтра ирттермелле. Раҫҫей тӗлӗшпе санкци кӗртни ку ӗҫе хӑвӑрт ирттерме чӑрмантармӗ-и? Чарусем республикӑри пӗрлешӳсене мӗнлерех ӗҫлеме хистеҫҫӗ? Ыйту чӑн та нумай. Вӗсене уҫӑмлатма Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрне Сергей Артамонова студие чӗнтӗмӗр. Сергей Геннадьевич, паян санкци сӑмаха каламан ҫын та ҫук пулӗ. Ял хуҫалӑхне ҫак витӗм кӳрет-и-ха? Паллах ӗнтӗ, санкцисем вӗсем чӑрмав кӳреҫ. И ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас пулать, тӗп тӗллев ӗнтӗ пирӗн ҫитес вӑхӑтра ял хуҫалӑх предприятийӗсен, ну, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен пурин те килти хушма хуҫалӑхсенче ӗҫлекенсен ҫурхи ӗҫсене кӗске вӑхӑтра пахалӑхлӑ туса ирттересси. Эпир кунтан тепӗр малашне ҫулталӑк хушши мӗнле пурӑнасси те килет. Ҫак магазинсенче хула халӑхӗ тӑтӑш илтепӗр эпир япаласем хаклӑ тенине, ҫак продукци мӗн хаклӑ пулни те ҫакӑнран килет. Ку ҫурхи ӗҫсем пирки каласа хӑварас пулсан, кунта палӑртса хӑвармалла, эпир ҫак санкцисемччен хатӗрленсе ӗлкӗртӗмӗр тесе каламалла. Нумай регионсенче уже ҫурхи ӗҫсем пуҫланнӑ. Эпир пурте пӗлетпӗр, кӑнтӑр енче кӑҫал ӗнтӗ пурӗ пирӗн 223 000 гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсем туса ирттермелле, унсӑр пуҫне килти хушма хуҫалӑхсенче. Ҫавна валли эпир вӑрлӑхсем хатӗрленӗ, паян вӑрлӑхсем ҫителӗклӗ, кӑшт сухан севок ҫитмест паянхи кун, пӗр 10 тонна яхӑн илсе кӗрсе ӗлкӗреймен, унсӑр пуҫне ҫу туса илмелли культурӑсем кӑшт ҫитмест, иккӗш куккурус вӑрлӑх, вӗсене эпир тупрӑмӑр, ҫитес вӑхӑтра илсе килетпӗр. Ытти культурӑсем веҫ пур. Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан, удобренисӗр эпир пысӑк тупӑш илеймепӗр, пурте пӗлетпӗр. Пире пӗтӗм ӗҫ туса ирттерме хирте 2022 ҫулта 22 000 тонна ҫурӑ кирлӗ. В действующем веществе те пӗрне пӗрне. Паянхи кун 14 000 тонна ытла илсе килнӗ. Пӗлтӗр эпир пӗр гектар ҫине 47 килограмм действующем веществе те пӗрне удобрение сапнӑ пулсан, кӑҫал 55 килограмм патне ҫитересшӗн. Пысӑк тухӑҫ илес шухӑш пур. Тӗш-тырӑ пирки каласа хӑварас пулсан, эпир 740 000 тоннӑран кая мар тӗш-тырӑ туса илмелле. Пысӑк хуҫалӑхсенче 185 000 тоннӑран кая мар ҫӗр улми туса илмелле. Ку килти хушма хуҫалӑхсемсӗр. Пахча ҫимӗҫ пирки каласа хӑварас пулсан, ҫак пысӑк в организованном секторе те пӗрне пӗр пысӑк хуҫалӑхсенче, фермер хуҫалӑхӗсенче 50 000 тоннӑран мар пахча ҫимӗҫ туса илмелле. Унсӑр пуҫне 435 тонна сӗт, унсӑр пуҫне 125 000 тонна какай. Эпир хамӑр госпрограммӑра палӑртса хӑварнӑ патшалӑх программинче продукцин калӑпӑшӗсене кӑҫал веҫ туса илмелле. Раҫҫее ҫак санкцисене йывӑрлӑхсем кӑлармашкӑн тесе кӗртеҫҫӗ. Апла пулин те пирӗн Раҫҫей вӑл аталанать, тепӗр майлӑ хӑйне валли ҫӗнӗ майсем тупса хурать. Ҫакӑ вӑл пирӗн республикӑри пӗрлешӳсене те пырса тивет ӗнтӗ. Урӑхларах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ вӗсем санкци вӑхӑтӗнче. Паллах, пӗрлешӳсем урӑхларах ӗҫле пуҫлаҫ. Малтанхи логистический цепочкӑсем те пӗр мӗнле ҫӗршывсенчен, мӗнле ҫулпа илсе килнӗ ҫулсем вӗсем тек пулмасса та пултараҫ. Ҫавӑнпа ҫак санкцисем ӗнтӗ вӗсем пирӗн хамӑра та ҫавӑн пек хатӗрлемелле, настроить тумалла тесе каласа хӑварас килет. Пирӗн ҫак санкцисем хыҫҫӑн, ҫак кризис тесе каласан, вӑйлӑрах тухмалла. Ертӳҫӗсемпе калаҫатпӑр эпир, пурте калаҫ, эпир пӗрремӗш ӗҫлесе илнӗ укҫасем те, и аталаннӑ вӑхӑтсем те ҫак ытти тӗрлӗ кризисный вӑхӑтра ӗҫлесе, урӑхла ӗҫлесе кайнӑ тесе. Чӑнах та эпир нумай япалана ведь темиҫе ҫул ют ҫӗршывран илетпӗр, сутатпӑр та ӗҫлесе илетпӗр, ҫав пек пурӑнатпӑр темелле. Хамӑрӑн, пирӗн ҫӗршывра эпир пурте ӑнланатпӑр, эпир мӗн тӑвассине веҫ туса илме пултаратпӑр. Пирӗн ун валли ҫӗрӗ те ҫителӗклӗ, ҫынни те ҫителӗклӗ, наукӑпа кӑшт килӗштерсерех ӗҫлеме тивет пуль ҫитес вӑхӑтра. Паянхи кун мӗн куратпӑр эпир, наука хӑйсем вӗсем вроде тоже ӗҫлеҫ, хӑйсен енӗпе аталанса пыраҫ, ял хуҫалӑх предприятийӗсем хӑйсем тоже ӗҫлеҫ, но кӑшт хутӑштарса пӗрлерех ӗҫлесе пымалла, лайӑхрах тупӑш илес тесен куда пур. Унсӑр пуҫне пӗтӗм паркран ӗнтӗ 5% техника, ют ҫӗршывсенчен илсе килнӗ техника, вӗсем паллах ҫӗмӗрӗлеҫ. Запчаҫӗсем паян хакланса кайнӑ, вӗсем евро, доллар курсӗпе ҫыхӑннӑ, пурте пӗлетпӗр, эпир виҫ-тӑват хут хакланнӑ запчаҫсем те пур паянхи кун, тӗрлӗ детальсем, нумайӑшӗ паллах. Ҫителӗклӗ саппасласа хунӑ эсир вӑл пайӗсене? Запчаҫсем ҫӗмӗрӗлсен те пока пирӗн патра та пур, хӑшне-пӗрне кунта та тӑватпӑр, хӑшне-пӗрле урӑх ҫӗршывсем урлӑ урӑх ҫулпа илсе кӗме пулать тесе каласа хӑварас пулать. Ҫак лару-тӑру пулса кайиччен юлашки ҫулсенче Чӑваш Ен питӗ нумай чикӗ леш енне таварсем, ял хуҫалӑх таварне ӑсатма пуҫларӗ. Халӗ санкцисем кӗртнӗ хыҫҫӑн малалла мӗнле ӗҫлетпӗр-ха? Чӑнах та эпир малтан 35-40 миллион долларлӑх ҫулталӑкне 41 тӗрлӗ ҫӗршыва хамӑрӑн продукцине сутаттӑмӑрччӗ. Кунтан те ытларах тырӑ, ҫу туса илмелли культурӑсем, лен масличный те пӗр горчица, рапс, ҫав пек культурӑсем. Унсӑр пуҫне кондитерский фабрикӑсем пирӗн нумай продукци сататчӗҫ, Акконд предприяти те эпир, Вавилон. Хӑмлатан ытти ҫӗршывсене ӑсатнӑ пӗр сӗт те, какай та Китая сутатпӑр тата ытти те. Ҫак пӗтӗм сутнӑ продукци калӑпӑшӗн 26 процентне пӗр сутнӑ ҫак пирӗн пире хирӗҫ санкцисем кӗртнӗ ҫӗршывсене. И вӗсен ҫине, паллах, пирӗн шанса тӑмалла мар халь. Паянхи кун тӗнчере. Пахалӑхлӑ апат ҫиес шухӑшлӑ ҫын нумай, ҫавӑнпа ҫак потоксене те пӗрӗнте пӗр ҫак продуктсене пирӗн ҫак ытларах восточный, азиатский ҫӗршывсемпе тӗрлӗ килӗшӳ туса ҫав ҫӗршывсене яма тӑрӑшмалла. Ку енӗпе эпир уже ӗҫлесе пыратпӑр. Пӗр вӑхӑтлӑха тӗрлӗ чӑрмавсем пулса илме пултараҫ, но эпир ку чӑрмавсене тӳссе ирттеретпӗр. Санкци санкци те, анчах та пирӗн ҫав вӑхӑтрах ҫуракине вӑхӑтлӑ туса ирттермелле. Мӗнле те пулин чӑрмавсем пулмаҫҫӗ-и ку енчен? Кунта палӑртса хӑварас пулать, ял хуҫалӑх предприятийӗсем вӗсен те санкци пулать-и, пулмасть-и кӗтсе тӑман, вӗсем пурте хатӗрленнӗ ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра ирттерме. Паянхи кун вӑрлӑхсем пирки каласа хӑварас пулсан ҫителӗклӗ вӑрлӑх мӗн чухлӗ кирлӗ пур пирӗн. Тӗрлӗ чирсенчен, наркӑмӑшсенчен, ну, химпрепаратсем те пирӗн, средства защиты растений. Кунта пирӗн хамӑрӑн Август предприяти те пур. Эпир хальччен ют ҫӗршывран илнӗ пулсан хамӑр ҫӗршыври предприятисем кӑна туса илейӗҫ. Вӗсем пурте ҫак им-ҫам тумалли действующие веществосене Китайран илеҫ. Ют ҫӗршыврисем те, кӗсем те ҫавӑн пекех пахалӑхлӑ препаратсем туса параҫҫӗ вӗсем пире. Сӗрмелли ҫунтармалли хатӗрсем пирки каласа хӑварас пулсан тоже ҫителӗклӗ илсе хатӗрлесе хунӑ. Вӗсем паянхи кун хакланма ҫӳнелсе кӑна пыраҫ. Ҫавӑнпа вӗсене кредит илсе нумай илсе хумалла мар тесе те шутлатпӑр. 97-98% таран техника, тракторсем те ҫаклатса сӗтӗрмелли тӗрлӗ агрегатсем те хатӗр тесе калама пулать. Туллин илсен ял хуҫалӑх предприятисем, фермер хуҫалӑхӗсем паян ҫурхи ӗҫсене ҫуракине тухма хатӗр тесе каласа хӑварас пулать. Юнсӑр пуҫне кӑҫал палӑртмалла, ҫураки те пысӑк хуҫалӑхсенче, фермер хуҫалӑхӗсенче кӑна мар, килти хушма хуҫалӑхсенче те ирттермелле. И кӑҫалтан продукци туса илме удобрени те ытти те хакланчӗ терӗмӗр. Килти хушма хуҫалӑхсем валли те тоже хакланать все. Пысӑк хуҫалӑхсем валли тӗрлӗ программӑсем пур пирӗн. Ҫак фермер килти хушма хуҫалӑхсем валли ҫук. Пулман хальччен. Ҫавӑнпа кӑҫалтан пуҫласа килти хушма хуҫалӑхсене ҫак самозанятый пек регистрироваться тусан тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсем пама пулать. Нумайӑшӗ калаҫ, вот пире самозанятый регистрировать тӑвасшӑн тесе. Никамӑн та ун пек шухӑш ҫук. Но ҫав вӑхӑтрах вӗсене пысӑк патшалӑх пулӑшӑвӗ пама пулать. Килӗшмерӗ те каялла тухма пултараҫ пурте. Кунта вообще нимле хӑрамалли ҫук. Кӑҫал эпир вӗсене килте ҫурулми, пахча ҫимӗҫ, какай, аш-какай, сӗт туса илнӗшӗн патшалӑх тӑкакӗсене саплаштарса парать. Ун пекех ӗне илме кӑҫалтан укҫа уйӑрса парать. Пӗр-икӗ ӗне илме пултарать кашни. Кунтан те, паллах, условисенчен 3 ҫул хушши ӗне сутма юрамасть. Ун пекех техника илме пулать, кивӗ техника та илме пулать. 5-6 ҫулран аслӑрах мар техника илме пулать. 90 лаша вӑй таран. Кунта ҫак Беларусь МТЗ пирӗн тракторсем ытларах усӑ кураҫ килти хушма хуҫалӑхсенче. Пурте илме пултараҫ ҫавна. Хуть ӑҫта ӗҫлесен те. Ял хуҫалӑхӗнче те, вӑрманта хуть ӑҫта ӗҫлеччӗр. Но самозанятый пек регистрироваться тумалла. Ну, ҫавӑн пекех ытти пулӑшусем те пулаҫ. Пирӗн Чӑваш Ен ҫӗрулми лаптӑкӗсене те пысӑклатса пырать. Ку таранччен эпир ют ҫӗршывран та вӑрлӑх илсе килнӗ. Халь малалла мӗнлерех пулать? Тӗрӗссипе каласан, кунта мухтанмалли сахалтарах эпир ҫӗр улми туса илме хаклӑ. Хӑй хаклӑшӗнчен йӳнӗрех сутнипе, наоборот, площадьсене чакарса пычӗҫ нумай хуҫалӑхсем. Ну, убыточно ӗҫлеттерейместӗн те хуҫалӑхсен. Ана пурте астӑваттӑмӑрччӗ пӗр. Улма туса илме 7 тенкӗ каятчӗ, 5 тенкӗпе сутаттӑмӑрччӗ. Паллах, ун пек ӗҫлеттерейместӗн. Халь вӑл улма хаки лайӑх. Ҫӗр улми, пахча ҫимӗҫ ҫӗршывра ҫитмест те. И спрос те пӗрне пысӑк. Апла пулсан кӑҫал ытларах та лаптӑк пулать? Кӑҫал хакӗсем те йӗркеллӗ. Лаптӑксене ҫӗр улми айӗнче те ӳстересшӗн. 2021 ҫулта эпир 110 000 тонна ҫӗр улми туса илнӗ пулсан, кӑҫал пирӗн 185 тоннӑран кая мар туса илмелле. Ҫак санкци тени вара пирӗн вӑл республикӑри пӗрлешӳсене тата та вӑйлӑрах, лайӑхрах ӗҫлеме майсем туса парать ӗнтӗ. Пирӗн чӑваш продукцийӗ сентресем ҫинче нумайрах та нумайрах тухма пултарать. Ку ӗҫпе малтан та ӗҫлесе пынӑ пирӗн чӑваш продукцийӗ сентресем ҫинче нумайрах та нумайрах пулса пытӑр тесе. Ну, ҫак санкцисем хыҫҫӑн, паллах, пирӗн продукци, хамӑр продукци нумайрах пулать. Ют ҫӗршыва сахалрах сутатпӑр, хамӑр патра нумайрах пулма пултарать. Тӗслӗхрен каласан, пирӗн ҫӗр улмине хальччен илсе каятчӗҫ ытларах урӑх регионсене, Центральный федеральный округа ытларах тепӗрне пӗр. А пирӗн пата ҫӗр улми урӑх ҫӗршывсенче илсе килеҫҫӗ, урӑх вӗсен пахалӑхӗ те сахалтарах. Вот кунта тоже паллах ҫавӑн пек пулма пултарать. Но ҫав вӑхӑтрах халӗ пӗр хамӑр панча туса илнӗ продукцине хамӑр панча тирпейлесе хамӑр сентресем ҫине хурас тесе пысӑк ӗҫ туса ирттеретпӗр. И кӑҫалтан фермерсене килти хушма хуҫалӑхсене те условисем туса парас тесе хулара ҫак посредниксемсӗр сутма ӗнтӗ йӳнӗрех хакпа суттӑр тесе 2 апрельтен эпир тӗрлӗ ҫак ярмаркӑсене ӗҫлеттерсе ларатпӑр. Пӗтӗм район центрӗсенче, пӗтӗм хулара, пилӗк хулара, Шупашкарти 3 площадкӑра, кашни районсенче, кашни эрнере туса пыраҫҫӗ ҫак площадкӑсене. Унта кашни фермер тухса йӳнӗрех хакпа ӗнтӗ магазинчен хӑйӗн продукцине сутма пултарать. Раҫҫей правительстви пирӗн малтан та ял хуҫалӑхне тӗрев парса пынӑ. Халь ҫак санкцисемпе ҫыхӑннӑ хыҫҫӑн тата та нумайрах пулӑшу пулать пуль ӗнтӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 18% нумайрах пулать укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑхне аталантарма пока 2 миллиард 300 миллион тенкӗ укҫа вӑл ӳссе пырать. Тӗрлӗ программӑсенче хутшӑнса пынӑ май. Ҫавӑн пекех ял тӑрӑхӗсене аталантарса пыма 1 миллиард 300 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ял хуҫалӑхсене комплекслӑ аталантарса пырас программӑпа та кӑҫал 920 яхӑн тӗрлӗ проект хута кӗртесшӗн эпир. Пирӗн министерствӑсем пуҫне тата ыттисен хӑйсен программисемпе был пурӗ 5 миллиарда тенкӗне яхӑн. Кунтан те ҫулсем, социаллӑ объектсем тата ытти инфраструктурӑна ҫирӗплетекен объектсем республикӑра ӗҫлесе кайӗҫ кӑҫалтан. Калӑр-ха тархасшӑн, Сергей Геннадьевич, паян пирӗн ял хуҫалӑх пӗрлешӗсен умӗнче мӗнле тӗллев? Ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсен умӗнче тӗп тӗллев хальлӗхе ӗнтӗ ку ҫурхи ӗҫсене кӗске вӑхӑтра пахалӑхлӑ туса ирттересси. Кунта сразу кӗртсе каласа хӑварас килет ман. Килти хушма хуҫалӑхсен пӗрле кӗртсе кӑҫал пӗрремӗш ҫул эпир вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса тӗрлӗ программӑсенче хутшӑнатпӑр. Унта условисем те нумай, йывӑрлӑхӗсем те нумай, тӑкакӗсене ҫирӗплетекен хучӗсене те хатӗрлемелле пулать вӗсен тата ыттине те халӑхпа пӗрле. Вот пирӗн пурин те пӗрле республикӑра ҫак ҫураки ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра пахалӑхлӑ туса ирттересси. Ку ӗнтӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри пирӗн. Ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки каласа хӑварас пулсан, тоже тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫураки ӳтсе ытларах ҫуркунне хуҫалӑхсене укҫа кирлӗ. Ҫак патшалӑх пулӑшӑвне кӗске вӑхӑтра хуҫалӑхсем патне илсе ҫитересси. Халех ку енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ, хуҫалӑхсене эсир пулӑшусене ҫитерме пуҫланӑ. Эпир кӑҫал ҫӗршывра пӗрремӗш регионсенчен шутӗнче укҫа ҫитерме пуҫларӑмӑр. Но кунта чӑрмавсем те нумай. Хӑйсем мӗнле хучӗсене пуҫтарса килсе панинчен те нумай килет. Ҫавӑнпа вӑхӑтра пахалӑхлӑ хут хатӗрлесе парса пырсан эпир те хӑвӑртрах ҫитерме пултаратпӑр. Кӑҫал федераллӑ министерство та ыйтса калать пиртен, пӗтӗм правилӑна ылмашӑнусем кӗртсе, эпир малтан ҫулталӑк вӗҫӗнче пама пултарнӑ пулсан, халь ӗнтӗ уже авансом пама пултаратпӑр хӑш-пӗр укҫасене вӑхӑтра ҫитерес тесе. Пурӗ пӗрле ҫураки туса ирттерме пире 3 миллиарда тенкӗ яхӑн укҫа кирлӗ. Паянхи кун кунта кӗске проектсем пур. Ҫулталӑк таранӑсем кӗске кредитсем. Кӗске вӑхӑтра туса ирттермеллисем ӗҫсем. Кунта ҫураки валли как раз сӗрмелли, ҫунтармалли удобрени, вӑрлӑх тата ыттине илме пулать. Ҫулталӑк хушшинче каялла тавӑрса памаллана. Ку заявкӑсене пурне те тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр эпир. Лимитсем сахал пулсан та, но пурне валли те туса паратпӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ инвестиционный кредитсем пулаҫҫӗ тата. Унта тоже ҫак процентне патшалӑх тавӑрса парать. Палӑртса каласа хӑвармалла, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен предприятисем валли халь ставка рефинансирования ӳссе кайрӗ, кредитсем ӳссе кайрӗҫ. Ставка рефинансирования 20%. Унсӑр пуҫне банксем хушаҫ. Ял хуҫалӑх предприятисем валли ҫавӑн пекех 5% ҫулталӑкне тӑрса юлать ҫак. Пысӑк ҫӑмӑллӑх ку. Ку сӗре пысӑк ҫӑмӑллӑх. Ҫавӑн пекех мӗнле илме пулать. Инвестиционный кредитсем пирки каласа хӑварас пока ҫӗршывра лимитсем ҫук, ҫитес вӑхӑтра вӗсене ҫитереҫ. Эпир шанса тӑратпӑр ӗнтӗ. Планласа хӑварнӑ инвестиционный проектсене ку ферма тӑвас тесен те тӗрлӗ тырӑ упрамалли, пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми упрамалли складсене те пӑхса хӑварнӑ складсене пурне те ӗҫе кӗртессе шанса тӑратпӑр.